A ver, por finalizar un poco ya esta charla, sí que me gustaría tampoco desalentar a los futuros estudiantes de estos cursos. O sea, lo que queremos con la intención con este vídeo es eso, que estéis preparados, que sepáis a lo que vais, que os informéis bien, que si tenéis colegas que se dediquen a esto y tal, que preguntéis, que al final cada uno pues tiene sus experiencias, sus testimonios y no todo el mundo tiene por qué vivir la misma situación, pero cuando ya ves que el 80% tiene una situación similar, pues buscar una manera en la que os diferenciéis, ¿no? De acabar con esa experiencia final. Sobre todo porque cuando eres joven te da un poco igual, me hablo como si tuviera 20, 80 años, pero cuando eres joven como que te da igual decir, bueno, inicialmente cojo este trabajo porque lo que quiero es aprender y luego más adelante ya iré subiendo en posición. Es que luego ese día no llega, luego no subes nunca de posición. Tienes un título más, tienes un curso nuevo de inglés, tienes un no sé qué, pero no vas a ir subiendo de categoría tan rápidamente. No. Entonces, invertir muy bien vuestro tiempo y más cuando sois jóvenes porque es cuando más ganas y más energía le echáis a todo. Entonces, la forma de elegir bien, evidentemente, nunca la vas a saber porque eres nuevo en esto, pero guíate mucho de la experiencia de otros colegas del sector. Además, ahora con internet y redes sociales es que, vamos, tienes unas facilidades para encontrar ese testimonio y esa experiencia increíbles. Y ya te digo, nunca está de más el presentarte de voluntario un día o vas un día a probar en tal clínica, a ver qué tal el ambiente, tal, antes de decidir si realmente quieres trabajar ahí o si realmente quieres hacer las prácticas. Sí, porque además ahí también vas a ver mucho qué enfoque o qué facilidades te van a dar, si realmente vas a poder acabar allí. En todos los sitios os van a prometer 1000 cosas, a no ser que sean gente seria y os digan, pues mira, puedes venir aquí de voluntario, pero ahora mismo no hay disponibilidad para que te quedes, pero en muchos otros sitios os van a prometer todo, o sea, que os vais a quedar, que si valéis, etcétera, que os vais a hacer fijos, que en cuanto se quede una plaza por la formación que tenéis, que os vais a quedar, etcétera, etcétera, etcétera. Y la realidad es que es muy difícil hoy en día por la cantidad de gente que hay y por las pocas plazas que hay ahora mismo en el sector. Entonces, sí que os animamos que os forméis, que busquéis toda esta información, que a toda la gente que tengáis alrededor, incluso si no conocéis a nadie, pero hay muchísima gente en redes, etcétera, que os puede orientar y que os puede además dar su experiencia y os puede aconsejar para que no gastéis el dinero en vano y sobre todo el tiempo, porque al final te comprometes en algo que quita muchísimo tiempo, que además cada vez te van a ir exigiendo más y vas a tener menos tiempo. Entonces, y te van a ir quemando, el famoso síndrome del burnout, que quieres dar más de ti, pero no puedes porque estás, pues eso, agotado física y mentalmente. Totalmente. Porque la situación ya te sobrepasa, hasta en el sentido de, a mí como veterinaria me pasa, quiero darle la mejor atención a este animal, pero es que llevo tantas horas de trabajo acumuladas que no estoy al 100%, o sea, la probabilidad de cometer un error es altísima. Y estamos trabajando al final con vidas. Con vidas. No estamos estamos en una tienda porque al final, sí, pues para una tienda de mascotas, etcétera, que hay cosas que también deberían de tener una profesionalización y una especialización mucho mayor, porque al final, vale, son piensos, son 4 cosas, pero que también al final pueden provocar una enfermedad o alergias, incompatibilidades con muchas cosas, etcétera, pero realmente es algo más liviano que puede llegar a trabajar pues cualquiera que tenga un mínimo de capacitación y de vocación. Pero si estamos ya trabajando in situ con los animales, es que ahí eres tú el responsable de su vida, de su bienestar y de todo. Y al final el 90% de la gente que está metida en esto es porque ama a los animales, porque quiere que estén mejor, etcétera. Luego hay una parte que sí que es verdad que le dan igual y que por ciertos beneficios, etcétera, pues bueno, pues están ahí metidos, pero la mayoría lo que quiere es el bienestar de animal. Entonces, claro, cuando ya estás tan quemado que te afecta hasta a tu salud, pues también le afecta
a los animales con los que trabajas, y muchas veces te van a exigir cosas que, bueno, pues con unas mejores condiciones en todos los sentidos, pues podrías trabajar mucho mejor. Entonces, no tirarse a la piscina a cualquier cosa, porque puedes acabar odiando o rechazando lo que siempre has querido hacer. Lo que era tu vocación y en el que has invertido tanto. Pues nada, chicos, chicas, dejamos esto aquí. Sí que nos gustaría saber vuestras experiencias, comentarios, sugerencias, lo que se os ocurra respecto a este tema, porque hasta nos estamos planteando abrir un debate abierto, una clase abierta donde cada uno pueda exponer su punto de vista, o uno de ruegos y sugerencias, o de preguntas, sí, o dudas, ¿vale? Entonces, si os interesa este tema, por favor, hacernos un comentario. Y como siempre, darle al like y suscribiros al canal, que cuanta más gente nos visualice, pues más ganas tendremos nosotros de seguir informándoos y preparándoos con, pues eso, con vídeos y informaciones de calidad. Pues bueno, muchas gracias por estar aquí. Espero verte en los siguientes vídeos. Espero que sí, seguro que sí, porque tenemos un montón de cosas interesantes. Sí. Esto es el principio, pero al final vamos a ir sacando mucho más, seguro. Muy bien, pues gracias y hasta pronto, chicos.